kasih bambu-bambu ini, mudah-mudahan ada burung ruak atau ayam-ayaman. Dengan menggunakan apa itu kita, Om? Dengan menggunakan alat sederhana seperti ini. Ya. Ditancapkan aja, Om ya. Jadi mancingnya pakai apa dia nanti, Om? Pakai musik box. Pakai musik ya. Itu teman-teman. Tuh. Bisa lihat ya. Ini pakai pelatuk juga, Om ya. Jadi dia posisinya nanti kalau itu busuk ngikat gimana dia, Om? Injak ini ya. Itu ya. Yang di mana, Om? Yang mana bisa tunjukin, Om? Ya seperti ini dia. Injak, dia burung ada di sini, injak ke sini, langsung cepat. Oh gitu. Seperti itu ya. Ya. Yang teman-teman, kali ini berhubung cuaca tidak menentu, kami mencoba tidak jauh dari lokasi kediaman kami mencari burung ruak atau ayam-ayaman. Semoga berhasil ya guys. Jangan lupa tonton terus channel kami di Krakatau. Jangan lupa like, subscribe, dan komentarnya. 3 alat jerat ya, Om ya. Seperti itu teman-teman. Bisa lihat ya teman-teman ya. Pertama pemasangannya guys ya. Terus ini yang kedua pemasangan ya, tidak jauh-jauh guys. Ini yang ketiga. Semoga berhasil. Tuh, ya. Semoga berhasil guys.
Tengah-tengah. Mana? Mana? Dapat guys, dapat. Dapat lagi guys. Dapat. Dapat lagi guys. Mantap. Yang kedua nih ya. Ini dua. Alhamdulillah dapat juga kita guys. Kita lihatin dong. Lihatin dong. Satunya di dalam tas guys. Maklum pemula guys. Susah. Alhamdulillah dapat kita guys. Kita pulang dulu. Latih dulu kita. Oke. Kedua kita guys. Pakai alat sederhana ini om. Dua guys ya. Kedua. Alhamdulillah.